Di perjalanan kali ini, saya akan jelajah sebuah tempat yang bagus banget. Trek tergila dalam pencarian sebuah air terjun. Nama air terjunnya adalah Sarasah Barasok. Terletak di Nagari Banjalaweh, Kabupaten Lima Puluh Kota. Kalau dari pusat kota itu sekitar 1,5 jam menggunakan mobil. Dan rencana ini dadakan banget. Payah, ha. Tapi mancari nan rancak tu yo harus payah, ha. Cek apak nan di muko tu tadi, ha. Jalan ka Sarasah Barasok, gokil. Ha, onjak-onjak dia tu ni. Dikarenakan kami berlima memang baru pertama kali datang ke sini, kami memutuskan menggunakan jasa guide sebagai penunjuk jalan. Yang samo waktu ka Bukik Manda, ado Pak Sohibul, Hadir. Ado Bang Ari, ado Bang Ton apo Bang Kid Rock? Bang Ton aja. Bang Ton aja. Halo. Ado Iqbal, personil baru, personil baru. Kita akan berdoa karena di tempat yang baru. Berdoa sesuai dengan, ya, agama kita masing-masing, agama Islam. Ya, berdoa mulai. Selesai. Berdoa tidak pernah selesai, ya. Baik, kita sekarang tos apa, ya? Ton? Sip. Sarasah Barasok, uhu, oke? Sarasah Barasok, uhu. Oke, perjalanan kita mulai. Oke, perjalanan langsung awak mulai. Karano harusnyo iko jalannyo dari pagi-pagi ko. Ko awak lah jalan dari jam 10.30. Ko bantuak treknyo ka bawah turun. Jadi, awak emang kecek guide-nyo, awak emang harus ngaja pai ka aia tajun duluan. Karano kalau misalnyo baranti tiok sabanta di jalan, takuiknyo beko ndak takaja jalan pulang. Gokil. Ladang urang ko dah? Yo. Oh. Di bawah ke beko kan? Malereng tu leh. Tak ado daki-dakinyo tu. Oh, gitu. Jadi manjalang turun ko yo, nak? Tu beko ka pulang tu manjalang manaiak tu. Sumpah, treknyo gokil. Tidak seperti yang diharapkan treknya. Beko mudah-mudahan bisa nge-shot yang lebih rancak di bawah. Cek Bang Hen, kalau lah tibo di bawah tu, beko treknyo awak lewat lereng, jadi ndak mandaki lai doh. Oke, mantap. Awak tibo di aliran aia. Tu, akhirnyo tibo di bawah aliran aia. Sohibul, semangat, Pak Sohibul. Oke. Pak Sohibul, manuruik Apak, Bang Ton ko lah cocok naiak gunuang kan? Iko santai sajo deknyo yo. Yang pendaki gunuang yang kiri lah agak lah panek ya. Bernapas. Ini santai sajo. Santai sajo. Ndak lo bakeringek tu doh. Langsung bisa kerinci sana ko. Turun. Pakai apo? Kau orang siapa ini? Break sebentar. Jadi kalau masuak start hiking ka Nagari Banjalaweh tu dari Kota Payakumbuah sekitar 1,5 jam. Iyo dah, Pak? 1,5 jam itu pakai oto. Iyo, tapi lebih direkomendasikan pakai motor. Soalnyo kalau hari hujan, karanonyo jalan-jalan tanah bukik-bukik, jadi agak payah, pasti licin kalau pakai oto. Treknyo gokil. Kami beruntung dek tadi hari lai rancak, jadi ndak licin lah. Tapi lebih direkomendasikan pai kamari tu naik motor. Tenyo lah ado tando-tando kayak giko. Panando jalan. Oke, treknyo lah mulai santai. Jadi pas ka bawah tu, pertamo mulai hiking, tu jalan turun bukik dulu. Habis tu baru ado mandaki-daki saketek, nyebarang aia. Habis tu jalan santai lai. Kayaknyo beko ka pulang marasai lo ko mandaki. Sobok spot lapang stek. Handphone terbaik yang ado di kelompok ko. Handphonenyo Galaxy Note 20 Ultra. Up, deh, ndak tarekam tu. Astagfirullah. Ndak tarekam tu, Pak. Ya Allah, ya kurang ajar, ya. Manjek, tetap mamanjek. Ko lain lo surang. Urang lewat siko, nyo lewat siko. Ko kami lah sampai di kapalo aia tajun tu. Jadi posisi awak di ateh tibo dah, Pak. Di posisi kami tu di ateh, kini tu di ateh aia tajunnyo, pas aianyo nyo tajun. Kapalo, eh. Di total-total perjalanan tadi dari start trekking tu, awak barangkek tadi 10.30, kini hari jam 12 kurang saparampek, jadi sekitar sajam 15 minik awak sampai di kapalo aia tajun. Mudah-mudahan, insya Allah, dapek foto-foto rancak, momen-momen rancak, biar pulang pueh. Jadi, iko terowongannyo turun ka bawah, langsung tajun ya, Pak? Iko terowongan ko langsung tajun kan, aia? Jadi, aia tajunnyo tu lewat siko. Tu puncak palonyo. Jadi, kiro-kiro kini ko yo di kapalo aia tajunnyo. Aianyo tu turun dari siko, lewat terowongan tu, turun ka bawah. Keren abis. Ya gagah, ya gagah. Mantap ah. Tabiang-tabiangnyo. Yo, tabangan si Mini siko, Pak. Yo. Posisi awak ka sinan ya, Bang. Cuma awak kan ndak turun, kan ndak manapiak tu. Ado jalan tu. Tabayang dek awak Mavic Pro tabang mangaliliangan tu, eh. Rabana kalau kecek-kecek Adipati Fauzan. Rancak bana. Mantap. Betapa banyak potensi-potensi wisata yang rancak-rancak di Sumatera Barat. Ko salah satunyo Bonja Laweh, kalau bahasa Payakumbuahnyo. Banja Laweh. In frame dia, Ari, abu in frame dia. Masih ekstrim. Turunnyo kayak giko ah. Bayangkan beko ah, jalan pulang bantuak ah beko. Bantuak kalau di video ko dakek ko nyo. Jauah bawah. Kayak itulah ka bawah agak. 30-an. 30. Mode itulah turun. Ya, Pak Soibul. Ko antah lah bara giga bi tadi, dari tadi ko. Baik. Ndak cukuik, apo foto video-video Bang Tono, ndak cukuik. Tono je sih tu. Sepok. Pak Soibul. Gokil. Oke, saya orang yang kedua yang turun. Kita harus hati-hati. Lihat Hartono TikTok 85. Ada pop nih. Trek tergila yang pernah saya daki, saya turunin. Waduh. Asli gokil. Dan air terjunnya indah sekali. Dan pas banget ini debit airnya lagi gede-gedenya. paling gokil yang pernah awak daki ko lah, awak turunan, awak jalani, ko yang paling gilo tadi. Aia tajun lah. Debit aianyo pas lagi gadang. Perjalanan pulang, kami ndak nyangko bisa suana tanjakan samo turunan yang kayak gitu tadi, ndak nyangko doh. Lah pas turun tadi, ya Allah, mardiko bana lah. Pas naiak. Pas naiak tadi ndak nyangko caliak ka bawah, mardiko kami turun tadi. Yo, bana-bana miriang. Kami lanjutkan dengan makan siang yang telat, jam 3.30 sore. Benar-benar tahan ini perut. Mantap. Oke, kami lah siap makan. Ini hari jam 4 pas. Mungkin agak satangah jam lai baru jalan ka ateh. Lapean paruik saketek dulu. Hah? Eh, nio kamari sakali lai. Pikia 10 kali dulu. Medannyo ekstrim. Pak, Pak, nio ulang sakali lai, Pak. Kalau ditanya hari ini, ndak dah. Belum, belum. Ndak tahu lah kalau lah lapeh panek. 6 bulan lai, ndak tahu deh. Nyo biasonyo gitu tu. Iyo. Awak maindakan tu kadang-kadang dek awak panek. Awak panek, awak maindakan. Awak itulah. Samo contoh-contoh kayak naik gunuang lah, Pak. Kalau naik gunuang kan awak kadang yo pas turun tu, indak den kamari lah, indak den kamari. Paling naik gunuang di, yo, pas turun tu ado indak, tapi ado keinginan baliak. Iyo. Baliak ko alun. Perjalanan ini diakhiri dengan mengambil beberapa video drone. Tapi sungguh, tanpa perlu turun menuju air terjun sekalipun, pemandangan di sini juga sudah luar biasa indah. Saya bersyukur dapat kesempatan untuk jalan ke sini dan semoga bisa terulang lagi. Sampai jumpa di petualangan selanjutnya dan jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum.